Jani thusoh chu date 2 nilhah pung 2 makhai vel lah ahi. Leimakhong a pat a hi hung kipatdoh ding kahiuvin. Lampi makhan langa Naga ho lamkaipa khat in, nahung thei uva ahitai, anti jeh a chu. Keiho hin lungboi lou hel a hi kahung kipat u ahin. Hilai hin, ini ting tauvin. Hitichun kaginchat sang uvin, nasatah in ban ana bol uvin. Hibang se soh jeng uvin. Amin u isi na dan dan u chu General Secretary pa le President pa Sadar Hills, amani jong hi kihoupi ham, ahoi apha a kihoupi talou va hi man. Ata hi lungsat vaisat na tho va, alim a jong kimu ahin. Chule, ata chu mi ako jah jah jeng u ahin. Hia chu IPP na hile, self respect. Akoi koi le. Lamkai kijatona hi nei u ti ta hi. Asei hon le, hichu chu an thi ma kit u ahi. Hia hi eiho lungthim le Naga ho lungthim lungput hi kibang lou ahin. Chuchun ipi hile, ahin tiuvin lamkai hon. Back bol u hitin. Akhosung uva hi i um jing uva hile, neokhat chu gam sangtah i so thei diu ahi jeh chun. Ipi hile amaho thusei ngai u hitin. Back bol u hite ati jeh chun, chomkhat chu gari ho hi back kabol uvin. Makhan langa chomkhat kakichol uvin. Hichea chun line kala uvin. DC Kangpokpi ahin chule lam chom chom a line akila in. Chomkhat jouvin CRPF ho ahung uvin. CRPF ho in line to chun sottah pi a kihou kit in hichea chun amaho amasa uvin, amaho nung kajui uvin. Hichea chun boilou hel in kahung doh uvin ahi. Hichea kasei nom chu amaho lunggel jong hi nasatah a sang hiding ahin, ahilouva le, amaho jong tension sangtah nei hiding kagingcha in hijeh chun. Amaho toh eiho kikah hi, i relationship u hi ipi ti sem ding ham ti jong hi lunggel kanei jin. Ajeh chu hiche Leikhampokpi toh Makhan hi eiho Kangpokpi toh Lamka kijotmatna lampi seh seh, hiche seh seh inei u ahi jeh in. Iboi khah uva ahile, lampi hi ingol diu ahi jeh chun. Hichea jong hi lungneona ding ahipoi, lungneo mana kisei ahipoi, hijongle relationship hi ipi ti lam banga isem uva, ibol uva le pha ding ham ti ahibouve. Hi, kakithah pat kit diu ahi. Kathah che kit diu ahi, in sepai ho lamkaina a. In nung sol kit ban pitim kavet kit diu. Chun, kahung potdoh uvin akho kan hel uvin, tun Khengjang lang kan tauvin. Boina um louvin, kahung galkai tauvin ahi. Galkai tai, Khengjang an kipha tai, Motbung kipha kiko tai. Hichan chu hei jani thilsoh dan chu.